Tāne me ngā kete o te wānanga. Ngā Atua Māori, puka tuawhā. Kei tēnā iwi, kei tēnā iwi āna ake anō kōrero mō te haerenga o Tāne ki Tikitiki-o-rangi mō ngā kete o te wānanga. Ko ētahi o ēnei kōrero i ahu mai i ngā tuhinga a Te Mātorohanga rāua ko Nēpia Pōhuhu. Ētahi, i tīkarohia mai i ngā tukunga kōrero o Te Whare Wānanga o Hokianga. Ko ētahi anō mai i Te Whare Tū Tauā o Aotearoa. Tērā anō te wā, ka karangahia ake e Io Matua Kore a Rehua rāua ko Ruatau ki Mātangireia, tana whare tapu o ngā tapu i te toi o ngā rangi i Tikitiki-o-rangi. I reira, ka whakahautia e Io ngā whatukura nei kia heke ki te ao tangata. Ko te whai, he kimi i tētahi o ngā tama a Ranginui rāua ko Papatūānuku hei whakapiki i te toi o ngā rangi mō ngā kete o te wānanga. E toru ngā kete nei. Ko te kete tūāuri, te kete e hāngai ana ki ngā mātauranga ā-tikanga, ā-mahara, me ngā karakia. Te kete tūātea, te kete e pā ana ki ngā mahi mākutu, takinga mahi kino, me ngā mea e whara ai te tangata. Te kete aronui, te kete tiaki i ngā mātauranga mō te oranga o te tangata. Tāpiri atu ki ngā kete nei, ko ngā kōhatu e mau rā i te mauri atua me ōna mana. Ko ō rāua īngoa ko te huka tai me te rehu tai. Ka tau iho a Rehua rāua ko Ruatau, ka toko tonu atu ki Tūteāniwaniwa, kāinga wehengarua o tētahi wāhanga o te whānau a Ranginui rāua ko Papatūānuku. I reira ko te mātāmua, ko Uru te ngangana me Whiro te tipua. Ka tukuna te pātai a Rehua ki a Whiro. Mā hea rā koe e tae ai ki te toi o ngā rangi? Ka haere au ma te tāepatanga o te rangi. Ka piki i reira ki te toi o ngā rangi. E kore koe e tae mā reira. He kai koe nā te hau āwhiowhio. Ka oti ana te whakamātautau a Rehua me Ruatau, kotahi atu rāua ki Wharekura, te huinga tuarua o ngā tamariki a Ranginui rāua ko Papatūānuku. Kia Tūmatauenga, kia Tūmatakākā, Me rongo marae roa mā. Ka tukua anō te pātai. Ka kī ētahi, ka haere rātou mā te akaaka roa, mā te ara tiatia rānei. Ehara ērā i te whakautu i te kimi a Rehua. Engari i te whiunga o te pātai ki a Tāne, hei tāna, Ka toko atu au mā te ara tiatia, ka hopu ki te toi huarewa. Mā rātou au e kawe i Tikitiki-o-rangi. Ka whakaae a Rehua mā, ā, ka mauria a Tāne ki te puna wai i Maunganui. I reira, Ka tohia ki te īngoa o Tāne-nui-ā-rangi. Ka meinga me tomo rawa ia ma te pūmotomoto ngā tatau ki te toi o ngā rangi. Ka rongo ana a Whiro kua riro mā Tāne e tiki ngā kete o te mātauranga, ka oti ake i a ia me ngana rawa ia kia riro māna kē e whakatutuki i te whai. Ahakoa te tohe a tana tuakana a Uru te Ngangana, kua tohia kē a Tāne-nui-ā-rangi. he aha te aha ki a Whiro, ka rere ia ma te ara taepatanga. Ahakoa te rere a tana tuakana māmua, tāria tonu e Tāne te wā kia āhua tau ngā pūkeringa a te hau. Ka toko atu rāua ko Tūpai, ka tīmata te piki i ngā rangi tūhāhā. I ō rāua rekereke, ko Tāwhirimātea hei āwhina atu. Ka toko ake ko Te Parawera nui, he hau pūkeri nō te tonga, ka hāpaina a Tāne mā te ara tiatia tae noa ki Tāururangi. Te tomokanga ki te rangi ngahuru e mōhiotia nei ko te rangi naonao ariki. I reira, ka whakarukuhia anō a Tāne ki te wai, hei horoi i ngā para o te ao tangata i a ia. Ka purea ia kia kaua anō e pā ki te kai, e inu wai rānei, kia tau mai anō ia ki Tāururangi, kia murua anō i a ia ngā tapu o Tikitiki-o-rangi. Ka kaha kē atu te tupu o te pūhaehae me te riri i a Whiro, e noho kūpapa mai rā i te urunga atu ki Tikitiki-o-rangi. I tana taha ko te tini ā-poto, te waeroa, te namu, te pūngāwerewere, te wētā me te tini atu o ngā whakaweri me te hunga tara ongaonga ki te tangata, ko te ngārahu a Whiro he aki i a Tāne kia maringi ai ana toto, e mate ai ia. Ka karawhiua a Tāne e te ope tauā a Whiro te tipua. Mei kore mō Tāwhirimātea me ngā hau o te tini o Parauri, Ko wai ka hua, ko wai ka tohu i te otinga mō Tāne rāua ko Tūpai. Waiho ake ka pūhia te tini ā-poto ki ngā tōpito katoa o te rangi. Ka puta atu a Tāne rāua ko Tūpai ki te pūmotomoto o Mātangireia, te whare o Io. I reira ki te whakatau i a ia, ko Io Matuakore me te rahi atu o te ope whatukura mai māreikura atu. Ngā kaitiaki o ngā rangi tūhāhā. Ngā whakaahuatanga mai o te tāne me te āhua wahine. Nā rātou ngā pure mutunga ki runga i a Tāne-nui-ā-rangi i mua i tana urunga atu ki te whare taonga o Rangiātea, te tuatahi o ngā whare wānanga. I reira ka whakawhiwhia a Tāne ki ngā kete e toru o te mātauranga me ngā kōhatu tapu e rua. Mei Tāne i pōhēhē Kua eke i reira tana whai, nōna te raru nui. Makere kau ana ngā tapu o Tikitiki-o-rangi i a ia, ka ākina anō ia e te tauāpepetua a Whiro, i waenga i Tiritiri-o-Mātangi me Rangi Naonao Ariki. Ka karangahia e Rehua ko ngā hau me te huka. I waenga i a rātou ko Tāwhirimātea me Paraweranui ka raru ngā whakaweri o te rangi rā. Ehara i te mea i hinga te katoa o te ope tauā a Whiro ki te mura o te ahi. He rahi tonu i mau te hopu, ka kawea iho kia oke tonu i te whenua nei. I roto o ēnei ko te pekapeka, te ruru, te kea, te kārearea, ko te kākapō me te kākāriki. Ko ētahi he tohu o te ao whakaweri, pērā i te peketua, te wētā, te whē, te rō, te kōwhitiwhiti me te pekepeke haratua. Ko ētahi e. E pēnei koe, nā Whiro i tuku mai hei whakaongaonga i te tangata, pō te ao, ao te pō, pērā i te namu, te waeroa, te ngaro me te naonao. Ko ētahi pea, pērā i te pūrerehua, hei whakamahara mai ahakoa i waenga i te kino, e kitea tonu te pai. Ko taua parekura nui o Whiro me ana ope tauā, ka tatū te puehu, ka ū mai a Tāne, ana hoa, me ā rātou taonga ki te take o ngā rangi. Ka meinga e Ranginui kia mumura ngā kapua hei tohu kua eke te kaupapa. Ka whakatangihia e Uruao rāua ko Tūpai a rāua pūkaea, i a Te Whararā-o-te-rangi me Pūororangi, hei whakatau i te ope whakaeke a Tāne. Ka rongohia mai i Tū te Āniwaniwa, i Wharekura me Huakipouri. Ka hui te rahi ki Maraenui mō te taunga atu o Tāne-nui-ā-rangi, ngā kete e toru o te mātauranga me ōna kōhatu tapu. Ka pōwhiritia ngā taonga, ā, ka tiritiria, ka poupoua ki a Papatūānuku. Ka puta nei te ira tangata ki te whei ao, ki te ao mārama. Mai i taua wā, ka mōhiotia anō hoki a Tāne-nui-ā-rangi, ko Tāne te Wānanga, ko Tāne Matua, ko Tāne te Waiora, ko Tāne te Torokaha, ko Tāne Tahurangi, ko Tāne Maikiroa, me te tini atu o ngā ingoa. Engari, he kōrero kē anō ērā mō tētahi atu wā.